Taliad Annibyniaeth Personol. Trosolwg. Gelwir Taliad Annibyniaeth Personol hefyd yn PIP. Mae'n fudd-dal a delir gan yr Adran Gwaith a Phensiynau. Mae PIP yn helpu tuag at y chostau byw ychwanegol sydd gan rhywun, oherwydd bod ganddynt anabledd neu gyflwr iechyd. Bydd y fideo hwn yn dweud mwy wrthych am y budd-dal, a sut i wneud cais. I gael PIP, rhaid i chi fod dros 16 oed a gydag anabledd, neu gyflwr iechyd corfforol neu feddyliol hirdymor. Mae hirdymor yn golygu eich bod yn disgwyl cael y cyflwr neu'r anabledd am o leiaf 12 mis o'r adeg y dechreuodd. Rhaid i chi hefyd gael anhawster i wneud rai tasgau bob dydd neu symud o gwmpas oherwydd yr anabledd neu'r cyflwr iechyd hwnnw. Mae hyn oherwydd bod PIP yn cael ei roi i bobl yn syliedig ar sut mae eu hanabledd neu gyflwr yn effeithio ar eu bywyd bob dydd. Nid yw'n syliedig ar yr anabledd na'r cyflwr iechyd ei hun. Nid oes gwahaniaeth os ydych yn gweithio neu ddim yn gweithio, neu os oes gennych gynilion. Efallai na fyddwch yn cael PIP oni bai bod eich anabledd neu gyflwr iechyd yn ei gwneud yn anodd i chi wneud tasgau bob dydd neu symud o gwmpas. Efallai na fyddwch hefyd yn cael PIP os oes gennych salwch tymor byr, anabledd neu gyflwr iechyd, yr ydych yn debygol o wella honno ymhen llai na 12 mis. I wneud cais am PIP, mae angen i chi fyw yng Nghymru neu Loegr ac fel arfer wedi byw yn y Deyrnas Unedig am 2 o'r 3 blynedd diwethaf. Os ydych yn byw dramor neu os ydych wedi dychwelyd o dramor yn ddiweddar, neu os nad ydych yn ddinesydd Prydeinig, ewch i gov.uk am fwy o wybodaeth. Mae 2 ran i PIP, y ran bywyd bob dydd a ran symudedd. Mae'n bosibl y cewch y ran bywyd bob dydd os oes angen help arnoch gyda rhai gweithgareddau dyddiol megis, bwyta, yfed neu baratoi bwyd, golchi, ymolchi neu ddefnyddio'r toiled, gwisgo a dadwisgo, darllen a chyfathrebu, rheoli eich meddyginiaethau neu driniaethau, gwneud penderfyniadau am arian, a chymdeithasu a bod o gwmpas pobl eraill. Mae'n bosibl y cewch i ran symudedd os oes angen help arnoch gyda gweithgareddau penodol, fel cynllunio taith a gallu ei dilyn, symud o gwmpas yn gorfforol, neu adael eich cartref. Ar gyfer y 2 rhan, mae 2 gyfradd, y gyfradd wythnosol is a elwir yn gyfradd safonol a'r gyfradd wythnosol uwch a elwir yn gyfradd uwch. Mae'r swm ag uwch yn dibynnu ar ba mor anodd yw'r gweithgareddau, bywyd bob dydd a symudedd. Os ydych yn gwneud cais am PIP, byddwn yn edrych ar ba mor anodd y mae eich anabledd neu gyflwr yn ei gwneud i chi wneud y gweithgareddau bywyd bob dydd a symudedd hynny. Byddwn yn edrych i weld allwch wneud y gweithgareddau yn ddiogel, pa mor hir y mae'n ei gymryd i chi a pha gymorth neu gefnogaeth angen arnoch gan berson arall neu gydag offer. Mae'n bosibl bod gennych gyflwr sy'n newid yn reolaidd, felly rydym yn ystyried sut rydych yn cwblhau'r tasgau hyn ar ddiwrnodau da a drwg, yn dibynnu ar sut mae eich anabledd neu gyflwr iechyd yn effeithio ar eich bywyd bob dydd. Efallai y cewch 1 rhan neu efallai y cewch y 2 rhan. Fodd bynnag, cyn i chi wneud cais am PIP, efallai yr hoffech drafod gyda rhywun i wneud yn siŵr bod PIP yn iawn ar eich cyfer. Byddai'n fideos eraill yn eich helpu i wneud cais am PIP. Mae'n esbonio'r broses o wneud cais gan gynnwys sut i lenwi'r ffurflen sut mae eich anabledd yn effeithio arnoch chi, a'r dystiolaeth neu wybodaeth ategol y dylech chi hanfon atom. Mae gwahanol ffyrdd o wneud cais am PIP. Gallwch chi'n ffonio ar ein rhif rhad ffôn dim 800 917 2222 neu ddefnyddio ein gwasanaeth cyfnewid fideo iaith arwyddion Prydain. I gael gwybod mwy am PIP, ewch i wefan Taliad Annibyniaeth Personol ar gov.uk/taliad-annibyniaeth-personol-PIP. Ystyriwch y wybodaeth ar gov.uk cyn gwneud cais am PIP.
Gallwch hefyd gael cymorth a chyngor gan sefydliadau fel cyngor ar bopeth neu eich sefydliadau cymorth lleol. Mae proses arbennig ar gyfer pobl sy'n nesáu at ddiwedd oes. I gael gwybod mwy, ewch i gyf.uk/bydd-daliadau-os-ydych-yn-derfynol-wael. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn.